Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah solilan solihah, kepriye kabare? Mugi-mugi bocah-bocah solilan solihah sedanten tansah sehat lan ing pangayoman Allah Ta'ala. Amin. Bocah-bocah solilan solihah sampun siap sinau basa Jawa dina iki? Ayo padha disiapno buku basa Jawane lan aja lali diwiwiti nganti ndonga marang Allah Ta'ala supaya pasinaon dina iki diwenehi kelancaran lan pastine kudu tetep semangat sinau nggih. Dina iki wayahe sinau basa Jawa wulangan 3 yaiku tetepungan karo cuaca lan mangsa. Jadi hari ini kalian waktunya belajar bahasa Jawa pada materi bab 3 yaitu materi yang berhubungan dengan cuaca dan musim. Materi pasinaon dina iki sing nomor 1 yaiku pangerten cuaca, iklim lan mangsa. Sing nomor 2 yaiku pepadha lan bedane cuaca, iklim lan mangsa. Sing nomor 3 yaiku proses anane kilat lan dumadine bledhek. Jadi materi hari ini adalah pengertian tentang cuaca, iklim, dan musim. Kemudian kesamaan dan perbedaan antara cuaca, iklim, dan musim, serta proses terjadinya kilat dan guntur. Dimulai dari materi yang pertama, silakan disimak ya. Pangerten cuaca, iklim, lan mangsa. Cuaca yaiku kahanane hawa ing sawijining panggonan tartamtu sajroning wektu kang kawates. Unsur cuaca tansah owah gingsir. Macem-macem cuaca yaiku ana bledhek, udan, mendung, cerah, lan mega. Jadi cuaca adalah keadaan udara pada salah satu tempat tertentu dalam waktu yang singkat. Jadi cuaca bisa berubah-ubah dalam waktu yang singkat. Nah, macam-macam cuaca contohnya ada cuaca bledhek, udan, mendung, cerah, dan cuaca mega. Kemudian iklim. Iklim yaiku kahanane hawa ing sawijining wewengkon sajroning wektu lan kang rada suwe. Unsur iklim asipat stabil lan iklim ing bumi banget dipangribawahi dening posisine srengenge marang bumi. Macem-maceme iklim yaiku ana iklim tropis, iklim subtropis, iklim sedang, lan iklim dingin. Nah, iklim adalah keadaan udara pada suatu tempat dalam waktu yang lama. Unsur iklim ini bersifat stabil dan iklim di bumi itu dipengaruhi oleh posisi matahari di bumi. Nah, macam-macam iklim, ada iklim tropis, iklim subtropis, iklim sedang, dan iklim dingin. Nah, sedangkan mangsa atau musim yaitu mujudake wektu tartamtu kang gegayutan kelawan kahanane iklim. Indonesia duweni mangsa cacah 2 yaiku mangsa ketiga lan mangsa rendheng. Kalau musim adalah waktu tertentu yang berhubungan dengan keadaan iklim. Nah, di Indonesia mempunyai 2 macam musim yaitu musim kemarau dan musim hujan.
Kita lanjutkan materi yang kedua, yaitu pepodo lan bedane cuaca, iklim lan mangsa. Jadi ini adalah kesamaan dan perbedaan antara cuaca, iklim, dan musim. Pepadane, persamaan antara cuaca, iklim, dan musim. Kahanane hawa utawa kondisi udara ing sawijining wewengkon utawa wilayah tartamtu. Kahanane hawa iku nyakup akehe panyinare srengenge, suhu, kelembaban, lan aliran angin. Jadi persamaan antara cuaca, iklim, dan musim itu adalah sama-sama keadaan udara atau kondisi udara pada salah satu tempat atau wilayah tertentu. Dan keadaan udara itu mencakup banyaknya sinaran matahari, suhu, kelembapan udara, dan aliran angin. Bedane, ya ini adalah perbedaan antara cuaca, iklim, dan juga musim. Apa itu perbedaannya? Nah, cuaca. Pangowahan cuaca bisa sawetara menit utawa jam. Nah, jadi cuaca itu bisa berubah dalam hitungan menit atau jam. Ya, cuaca tadi ada cuaca bledek, udan, mendung, cerah, lan mega. Nah, kalau iklim diukur kanthi wektu sing suwe, yaiku bisa nganti pirang-pirang tahun. Nah, sedangkan iklim itu bisa diukur dengan waktu yang sangat lama, bisa sampai bertahun-tahun. Nah, iklim itu tadi ada 4 macam ya, yaitu ada iklim tropis, iklim subtropis, iklim sedang, dan juga iklim dingin. Nah, sedangkan mangsa atau musim itu adalah pangowahan musim ing sawetara wulan. Nah, jika perubahan musim itu bisa dalam hitungan bulan. Nah, musim yang dimiliki oleh Indonesia adalah musim hujan dan juga musim kemarau. Nah, ini ya perbedaan antara cuaca, iklim, dan musim. Kalau cuaca itu perubahannya bisa sewaktu-waktu, bisa sangat cepat berubahnya. Jadi bisa dalam hitungan menit atau dalam hitungan jam. Kalau iklim itu bisa diukur dalam waktu yang sangat lama, bisa sampai bertahun-tahun. Nah, kalau musim, perhitungan musim itu bisa dihitung dalam hitungan bulan. Sekarang dilanjutkan materi yang ketiga, yaitu proses anane kilat lan dumadine bledek. Proses terjadinya kilat dan bledek atau guntur. Manut peneliti, awan badai iku ngemu butiran banyu akeh banget. Ing saben permukaan butiran banyu ana muatan listrik. Iki ateges yen sajroning segumpalan awan badai ngandhut listrik kan akeh. Awan badai kang ngemu butiran banyu serta ngandhut listrik mau wujud ana loro, yaiku muatan listrik positif lan muatan listrik negatif. Jadi menurut peneliti, awan badai itu mengandung butiran air yang sangat banyak. Pada setiap permukaan air mengandung muatan listrik. Nah, ini artinya dalam gumpalan awan badai mengandung listrik yang banyak. Awan badai mengandung butiran air serta mengandung listrik ada 2 macam, yaitu muatan listrik positif dan muatan listrik negatif. Nah, ini muatan listrik positifnya Ustazah beri gambaran dengan tanda plus atau tambah, dan muatan listrik negatif Ustazah beri tanda
minus atau tanda kurang ya. Itu artinya muatan listrik negatif. Nah, muatan-muatan listrik iki tansah goleki pasangane, sing positif pengen ketemu sing negatif, lan sebalike, sing negatif kepingin ketemu sing positif. Akibate, nalika awan badai kang ngemu muatan listrik positif cedhakan karo awan badai muatan negatif, muatan-muatan kasebut padha dene mencolot pengen ketemu. Nah, ing nalikane kekarone ketemu iku dumadi kilat. Jadi, muatan-muatan listrik itu akan mencari pasangannya, yaitu muatan positif ingin bertemu dengan muatan negatif dan sebaliknya, muatan listrik negatif ingin bertemu dengan muatan listrik positif. Akibatnya, awan badai yang mengandung muatan positif dan negatif itu bertemu dan terjadilah kilat. Nah, jadi pertemuan antara muatan listrik negatif dan positif ini bisa mengakibatkan terjadinya kilat. Nah, seperti ini ya. Kilat kang panas agawa hawa sakupenge mekar kanthi cepet. Hawa kang mekar iki nabrak hawa adem ing sakupeng. Tabrakan mau ngetokake uni kang disebut bledek. Jadi kilat yang panas membawa udara sekitar memuai dengan cepat. Udara panas yang memuai ini menabrak udara dingin di sekitar. Nah, tabrakan tadi itu mengeluarkan bunyi yang sangat keras yang disebut bledek atau guntur. Lemah uga ngandhut muatan listrik positif lan listrik negatif. Mula saka iku tumrape kilat uga bisa dumadi yen muatan listrik ing awan badai lan ing lemah padha dene mlumut kanggo ketemu. Kilat kang nyamber lemah kadang njalari wit-witan rubuh. Jadi, tanah itu juga mengandung muatan listrik positif dan negatif. Maka dari itu, kilat bisa terjadi ketika muatan listrik pada awan dan tanah yang sama besarnya. Jika kilat menyambar ke tanah, terkadang bisa menyebabkan adanya tumbuhan atau pohon yang tumbang. Nah, anak-anak sol dan solihah, itu tadi materi yang dapat Ustazah sampaikan, yaitu tentang persamaan dan perbedaan antara cuaca, iklim, musim, serta proses terjadinya kilat dan guntur. Semoga materi yang Ustazah sampaikan hari ini bermanfaat ya, dan bisa mudah untuk kalian pahami. Sekarang waktunya kalian mengerjakan tugas. Tugas dina iki yaiku wangsulana pitakon-pitakon Gladhen 3 ing kaca 46 manut wacan proses anane kilat lan dumadine bledek ing kaca 45. Jadi silakan kalian buka Gladhen 3 yang ada di halaman 46 nomor 1 sampai 5. Silakan kalian kerjakan berdasarkan bacaan yang ada pada halaman sebelumnya yaitu halaman 45. Ya, bacaan itu tadi sudah Ustazah jelaskan pada bacaan yang Ustazah sampaikan tadi ya. Semoga dapat dipahami. Selamat mengerjakan. Sekian materi yang dapat Ustazah sampaikan. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.